Geçmeyen öksürükler, inatçı öksürükler, kuru öksürük, balgamlı veya balgamsız ama çok defa kuru öksürükler yine kulak, burun, boğazdaki bazı bölgelerin hastalanması sonucunda meydana gelir. Geçmeyen öksürüklerin birçokları kulak, burun, boğaz dalıyla ilgilidir. Bir kısmı da göğüs hastalıklarıyla ilgilidir. O nedenle geçmeyen öksürükler, inatçı öksürükler, uyutmayan öksürüklere maruz kalmışsanız mutlaka bir kulak, burun, boğaz hekimiyle görüşmelisiniz. Neden? Sinüslerinizde hastalık olabilir, burnunuzun herhangi bir yerinde bir anormallik olabilir. Sizi ağızdan solumaya mecbur eder ve kuruyan nefes yollarının gıcık yapması, iritasyon yapması çok kolay olur. İlaçlarla kolay kolay başa çıkılamaz. Öksürük ilaçlarıyla sonuçlandırılamaz. Dolayısıyla sebebin bir kulak burun boğaz hekimi tarafından araştırılması ve önlenmesi gerekir. Bu saydığımız koşullar kış aylarında, soğuk hava mevsimlerinde tabii ki çok daha geçerli. Üstelik istikrarsız hava şartları varsa, bir sıcak, bir soğuk olan havalar. Biz bir sıcakta terliyoruz, soğuk yere geçiyoruz. Dolayısıyla bu hastalıkların oluşumunu kolaylaştırıyoruz. Soğuk mevsimlerde ki artık o mevsimlere geldik, çok daha dikkatli olmamız lazım. Bu tür hastalıklarımız çoğaldı. Bu tür hastalarımız çoğaldı. Gelen hastalarımızın %80'i hemen hemen bu gruba girmekte. O nedenle böyle sıkıntılarınız varsa mutlaka kulak, burun, boğaz hekimiyle görüşerek çözmeye çalışın.